Wo-ne wo kabarandiyaŋ no, boro kulu kaŋ ma ma ci nga ɲa ka fo sina se, kaŋ man ma. Ni ga ba ni ga samba bora se, ni ga vidéo dake ni statut boŋ, nangu kulu kaŋ ni ga ba ni ga vidéo dake kaŋ borey ga di a. Boro kulu ma haggoy hando wo, décembre jirbi 31. Cin guuru 11 da minti 59, boro kulu ma si furo kosandi ra. Zama wallahi da ni furo kosandi ra, da ni mana haggoy ni si fatta kala 2023. Ay si ga bora zamba. Boro kulu ma samba nga ɲa ka fo sina se. Iti ni wa alsilaam no.